Sebagaimana biasa, sebelum kita memula pembaca kitab Fathul Mu'in, kita hadiahkan Al-Fatihah kepada Syekh Zainuddin Al-Malibari dan juga kepada Syekh pensyarah daripada Fathul Mu'in. Semoga ilmu yang kita belajar bermanfaat untuk diri kita dan keluarga kita. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman fahman wa alhiqna bis shalihin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yudrabu darban ghaira mubarrihin wujuban mimman zukira alaiha ay ala tarkiha walau qada'an aw taraka syartan min syurutiha li ashrin ay ba'da istikmaliha li hadisi sahihi murus sabiyya bis salati iza balagha sab'a sinin wa iza balagha 10 sinin fadrabuhu alaiha kasaumen ataqahu wa innahu yu'maru bihi li sab'in wa yudrabu alaihi li ashrin kas-salati. Ilah. Jadi pada hari ini memasuki tentang masalah kewajiban terhadap orang tua, mak dan ayah yang punya anak 7 tahun, di mana kemarin kewajiban terhadap mak dan ayah untuk memerintahkan si mumayyiz. Kewajiban terhadap ayah untuk memerintahkan mumayyiz. Makna mumayyiz, anak-anak yang boleh makan sendiri, minum sendiri, istinja sendiri. Jadi kalau anak-anak sudah mumayyiz, artinya dia sudah sampai genap 7 tahun. 7 tahun, kewajiban terhadap mak ayah memerintahkan dia untuk salat. Memerintahkan dia untuk solat dan segala rukun-rukun syarat-syarat solat. Tapi seandainya mumayyiz belum 7 tahun, tidak ada kewajiban. Di kewajiban yang pertama terhadap mak dan ayah memerintahkan si mumayyiz yang tu sempurna 7 tahun. Makna mumayyiz yang makan sendiri, minum sendiri dan istinja sendiri. Lisabain. Karena 7 tahun. Maknanya ba'da sab'i min sinina. Inda tamamiha, sesudah pada ketika sempurnanya 7 tahun. Hari ini wa yudrabu, dan dipukulkan orang, darban, akan sebagai pukul. Disebutkan dalam kitab Nahwu Kawakib apa darban? Maf'ul mutlak. Maf'ul mutlak itu ada untuk menguatkan amalnya, ada untuk menjelaskan amal dia. Kalau di sini wa yudrabu darban, dipukulkan akan sebagai pukul, menguatkan amal dia. Pukul, benar-benar pukul. Dikuatkan lagi darban, tetapi pukulan yang bersifat ghaira mubarihin. Pukulan yang tidak melukai ataupun berbekas. Wujuban, ada ianya pukul itu wajib. Itu khabar daripada kana yang kita buangkan. Takdir kana wujuban. Ada ianya pukul itu wajib. Maknanya wali dia walaupun ataupun di atas meninggalkan syarat. Yang pertama di belakang alaiha. Dipukulkan maknanya akan anak dia hukum mukul wajib terhadap siapa? Terhadap ayah, mak dan ayah dia. Ataupun wali-wali yang lain selain daripada ayah dia, di atas meninggalnya salat yang pertama, walaupun salat qada. Yang kedua, au tarki syartin, ataupun meninggalkan satu syarat. Syartin itu kan mufrad. Satu syarat.
Dari mana? Satu min syurutiha, daripada beberapa syarat. Bila dipukul? Li asyirin, karena masuk usia 10 tahun. Itu kena ingat. Li asyirin, karena masuk usia 10 tahun. Artinya apa? Ba'da istikmaliha. Artinya sesudah sempurnanya 10 tahun. Jamak daripada syartan. Syartan ini syurutun, kan? Taksi ya. Jamak daripada beberapa syarat. Berarti meninggal beberapa syarat. Li asyirin, itu kena ingat, li asyirin. Bukan lagi 7 tahun. Berarti yang pertama, boleh kita simpulkan, kewajiban terhadap mak ayah yang sudah punya anak mumayyiz, maknanya dia boleh makan sendiri, boleh minum sendiri, usia dia masuk 7 tahun, kewajiban yang pertama, perintahkan dia solat. Perintahkan, nak solat. Perintahkan dia solat. Selepas itu, wayudrabu, dipukulkan. Kapan itu berlaku hukum wajib? Wujuban. Wajib terhadap ayah untuk memukul anak dia. Bila? Li asyirin, memasuki usia 10 tahun. Berarti masa perintah tersebut 3 tahun. 3 tahun, 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun itu perintah. Semayang, masuk waktu zuhur, semayang zuhur, masuk waktu maghrib, semayang maghrib, perintah saja. Masuk 10 tahun, apabila dia meninggalkan alaiha, di atas tinggalnya solat, au ala tarki syartin, adapun meninggalkan satu syarat daripada syaratnya solat, dia kena pukul. Dia kena pukul sekali. Mesti kena pukul. Dengan sebab walaupun dia bukan hanya tinggal salat, meninggalkan syarat saja. Berarti mak ayah dia bukan suruh saja dia salat, kena perhatikan. Ada sebagai anak-anak budak-budak yang malah suruh sembahyang subuh, dia pergi ke tempat bilik air tu, cuci muka saja. Masuk tak ada ambil sembahyang. Tak ada wudu. Cuci muka tu, buat syarat je Allah Akbar itu, tengok tak ada orang yang perhatikan dia. Atas itu Assalamualaikum. Jadi kena pukul. Ala tarki syartin. Wajib terhadap ayah untuk memukul anak yang masuk 10 tahun apabila meninggalkan satu syarat daripada beberapa syarat sembahyang. Dua. Kenapa? Kenapa disuruh diperbuatkan macam tu? Li hadisi sahihi, karena hadis yang sahih. Ada. Ba'da artinya li asyirin ini ba'da istikmaliha, sesudah sempurnanya 10 tahun. Sempurna 10 tahun. Ini boleh dipukul. Tapi ingat, pukul ghaira mubarrahin. Bukan pukul sampai patah. Jangan pukul dengan marah, pukul pelajaran. Ataupun sekarang ini kita seorang ayah lebih faham lah anak dia. Walaupun tak pukul pun dia tengok ke, ataupun dia denda, dia buat suatu perkara yang boleh membuat dia berubah. Boleh. Kenapa disuruh macam tu? Li hadisi sahihi, karena ada hadis yang sahih. Murus sabiyya bis salah. Perintah olehmu akan si sabi. Muru, perintah olehmu akan si sabi. Dengan apa perintah? Bis salah, dengan salat. Ini berdasarkan hadis ni. Makna sabi itulah mumayyiz tadi. Kalau masalah perintah, mumayyiz, makna mumayyiz yang boleh makan sendiri, minum sendiri, istijak sendiri, masuk sempurna 7 tahun, diperintahkan dengan solat. Iza balagha sab'i sinina, apabila sampailah 7 tahun. Wa iza balagha 10 sinina, dan apabila sampai 10 tahun, fadribuhu, maka pukul olehmu akannya anak, alaiha, di atas tinggalnya solat. Itu hadis sahih. Jadi apabila dia masuk 10 tahun, maka disuruh pukul terhadap anak kita, tapi pukul yang ghaira mubarrahin. Alainya anak ni kembali kepada sabiyah ke? Fadribu kembali kepada pukul alaimu hu akannya anak, alaiha, di atas meninggalnya solat. Alaiha, fadribu tu akan anaknya as-sabiyah tu lah. Pukul olehmu, olehmu wali lah, ayah dia ke. Fadribu belum hu lagi. Fadribu pukul olehmu. Hu itu maf'ul, akannya anak. Alaiha, di atasnya meninggal sembahyang. Hu tu kembali pada belakang dulu lah. As-sabiyah tu. Soalnya as-sabiyah.
Asabiyah anak. Mumayyaz tadi tu. Kalau sini Kalau sini asabiyah. asabiyah sini. Fadribu, pukul olehmu akannya si sabi. Sabi. Asabiyah atau asabiyi? Sabiyah. Asabiyah. Kat sini tulis bagi dah. Ikut bagi. Maf'ul. Kasaumen. Sama juga seperti puasa. Kenapa sama seperti puasa? Sebagaimana kewajiban terhadap mak ayah perintah dia solat, begitu juga perintah pada puasa. Atakahu, yang mampu ianya si sabi akannya puasa. Seperti sebagaimana hukum wajib memerintahkan anak untuk solat, begitu juga terhadap wali perintahkan anak untuk puasa. Atakahu, yang mampu ia anak akannya puasa. Fa innahu, maka bahawa sesungguhnya si anak diperintahkan akannya si anak bihi dengannya puasa lisab'in, karena masuk usia 7 tahun. Wa yudrabu, dan dipukulkan alaihi di atasnya anak, dan dipukulkan akannya anak alaihi di atasnya tinggal puasa li asyrin, karena masuk 10 tahun, sama seperti solat kasolati. Ka ni seperti Seperti dia tasbih, ada seperti kamislihi, umpama, contoh. Dia sama juga, ada juga kias, dikiaskan. Seperti itu. Jadi sebagaimana wajib terhadap mak ayah dia perintahkan dia solat masuk usia 7 tahun, dan wajib untuk pukul masuk usia 10 tahun, begitu juga masalah puasa wajib juga. Apa hikmah daripada hadis tersebut diperintahkan 7 tahun? Kenapa diperintahkan 7 tahun? 7 tahun sampai 10 tahun tak buat juga, kena pukul. Apa hikmah dia? Wa hikmatu zalika. Dijelaskan. Bermula hikmah demikian, makna demikian wajib terhadap wali memerintahkan anak usia 7 tahun untuk salat. Wajib memerintah wali terhadap anak usia dia 7 tahun terhadap puasa, wajib perintah. Wa hikmatu zalika at-tamrinu, itu latihan dia alal ibadati, di atas ibadah. Kena latih lah, bukan semua kena latih. Bukan bawa kereta yang nak latih, semua ada latihan. Jadi sekarang tadi tu ka tu huruf khafa. Kaf huruf jar. Huruf jar. Ba min ila fo awakasan takasan lam ba, apa siapa? Huruf khafa wa ila wa ala wa sampai jumpa kaf. wal kafu. Kaf, ada kaf. So men, berarti kalau ada kaf, mesti di depan dia itu isim. Itu je ingat dia. Jadi kalau jumpa huruf itu yang 19 huruf itu, mesti depan tu tak mungkin fa'il. Karena huruf jar tak masuk pada fa'il. Di depan tu isim. Somen, isim. Somen, kenapa tak boleh baca somon? Orang tanya. Kenapa baca dia somen tu? Kenapa tak boleh somon? Karena masuk kaf di belakang dia. Masuk amel. Itulah yang dimaksud dengan amel, yang merubahkan dia daripada min ni sebab tak ada alif lam gitu. Tak baca min, tanwin, tak, sebab dia tak ada alif lam. Kalau ada alif lam, tidak boleh bergabung antara alif lam. Macam kasolati nak. Kasome. Kalau sini baru kasolati, sini tak ada tanwin sebab ada alif lam. Kasolati. Atakahu fi'il. Ataka fi'il. Fi'il madhi. Fa'ilnya huwa. Mana? Kasomen atakahu itu. Mampu ianya, huwa, dianya si budak, dianya si sabi.
Jadi hikmah wa hikmatu dan bermula hikmah perintah terhadap anak yang masuk usia 7 tahun untuk perintah untuk salat dan puasa, masuk usia 10 tahun diperintahkan bahkan wajib untuk dipukul apabila dia meninggalkan solat. Apa hikmah dia? At-tamrinu, untuk melatihkan dia alal ibadati, di atas ibadah. Untuk apa dilatihkan atas ibadah? Liyata'awwadaha, supaya bahawa mudah ianya si anak akannya ibadah. Untuk memudahkan dia ibadah, mesti ada latihan. Kalau tak ada latihan, mana dia boleh mudah? Mesti berat lah. Baru lagi. Belajar lesen. Belajar. Liyata'awwadaha. Tu supaya apa? Memudah dianya si anak akannya ibadah. Ketika mudah, fala yatarakuha, maka tidak meninggal ianya si anak akannya ibadah. Ketika mudah, tak mungkinlah dia tinggal. Maka kalau kata Ustaz Abu Samad, berawal daripada terpaksa dulu. Yang pertama terpaksa, lama-lama terbiasa. Sudah terbiasa, tak bolehlah ditinggalkan lagi. Wa bahasa Azra'i, dan telah membahas oleh Imam Azra'i. Membahas satu masalah ini oleh Imam Azra'i. Wa bahasa, dan telah membahas oleh Imam Azra'i. Di mana membahas oleh Imam Azra'i? Pada masalah qinnin saghirin. Pada masalah hamba saya yang kecil. Surah budak ni. Bukan budak anak kecil. Hamba saya yang kecil lagi, masih kecil, belum balik lagi. Qinnin hamba saya lah. Kafirin, yang kafir dia hamba, dia saghir, dia kafir. Itu sifat dia. Nataqa bi syahadataini, yang mengucap ianya si saghir ataupun si qinnin dengan 2 kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia ucapkan itu 2 syahadah. Akan apa dibahas oleh Imam Azra'i? Maf'ul daripada bahasa. Membahas oleh Imam Azra'i pada masalah qinnin saghirin kafirin nataka bihasyadadata ini. Akan apa dia bahas? Akan bahawa sesungguhnya qinnin, bahawa sesungguhnya si budak yang kecil yang kafir dia, yang mengucapkan 2 kalimah syahadah itu, yu'maru nadban bis-shalah, diperintahkan akannya hal keadaan ada ia perintah itu sunat. Dengan apa diperintahkan? Dengan salat dan puasa. Akan bahawa sesungguhnya si budak diperintahkan hal keadaannya perintah itu sunat. Dengan apa diperintahkan? Dengan salat dan puasa. Jadi membahas oleh Imam Azra'i, yang pertama berlaku hukum pada kita orang Islam. Ini yang pertama kena kita ingat. Yang pertama, kita orang yang Islam, kewajiban terhadap ayah yang punya anak 7 tahun yang mumayyit, yang sudah makan sendiri, minum sendiri, istinja sendiri, untuk perintahkan solat. Masuk usia genap sempurna 10 tahun, tidak sembahyang, disuruh pukul. Wajib tu. Berdasarkan hadis Nabi, murus sabiya bis-shalah iza balagha sinina wa iza balagha 10 sinina fadrabuhu. Sama seperti puasa. Jadi oleh Imam Azra'i memasukkan tentang satu masalah budak yang kafir. Dia kafir, dia masih budak lagi, taruhlah dia 7 tahun. Budak yang 7 tahun, dia budak, mana budak ni seorang hamba sahaya yang masih kecil, yang diucapkan 2 kalimah syahadah. Menurut Imam Azra'i, sunat diperintahkan dengan solat. Ia baca fadribu, ia baca belaka. Fadrubu. Tak boleh. Kena tasrif lah. Daraba, yadribu, darban. Sampai pada amar, idrib kan? Idriba, idribu. Kena ikut lah. If'ila, itu wadan dia. Daraba, yadribu, daraban, fa'ala, yafilu, fa'ala, itu wadan, timbangan dia kepada itu. Berarti nak bariskan dia, kena sesuaikan dengan if'il. Kena tasrif lah. If'ila, if'ilu. Berarti idriba, fadribuhu. Kena baca fadribu. Kena sesuaikan dia. Itulah pentingnya kepada saraf. Ilmu saraf. Bukan saraf bagian ni,
Sakit. Orang sakit lain lagi makna dia. Orang sakit saraf. Sorak. Oh, suara. Mana dia? Ilmu bolak-balik. Membalik satu daripada satu bentuk kepada bentuk yang lain lah. Taghyir. Jadi terhadap ini pembahasan Imam Azra'i menghukumkan budak yang kafir, kita taruhlah 7 tahun, disunatkan untuk diperintahkan puasa dan solat. Sebab apa? Sebab dia ucapkan 2 kalimah syahadah. Itu menurut pendapat Imam Azra'i lah. Yuhasu dimotivasikan. Buat dia disungguh-sungguh apa? Disokong ke dikuatkan. Bagi motivasi untuk dia lah. Motivasi. Untuk anak kafir masih 7 tahun tu, dia berucap 2 kalimah syahadah. Menurut Imam Azra'i disunatkan dia perintahkan solat. Selepas disunatkan perintah dia solat dan puasa, juga bagi dia motivasi untuk Islam. Itu. Digalakkan. Digalakkan akan dianya si Qinnain tadi alaihima di atas keduanya puasa dan solat. Digalakkan. Min ghairi darbin, daripada ketiadaan pukul. Jangan pukul. Kalau anak yang kafir tu jangan dipukul. Supaya apa? Liya'allafa, supaya bahawa senang ianya si Qinnain akan kebaikan sesudah baliknya Qinnain. Supaya dia senang akan kebaikan sesudah sampai usianya si Qinnain jadi balik dia lah. Jangan dipukul. Wa in abal qiyasu zalika, sekalipun menolak oleh qiyas akan demikian. Tidak sesuai qiyas lah. Ini kan nak qiyas sebenarnya. Hukum dasar kepada orang Islam. Orang Islam punya anak 7 tahun, diperintahkan wajib untuk memerintahkan dia salat. Apabila sampai 10 tahun diperintahkan apabila tinggal salat untuk pukul. Lepas itu Imam Azra'i memasukkan sebuah pembahasan tentang anak yang kafir. Anak yang kafir yang mengucapkan 2 kalimah syahadah. Berarti menurut Imam Azra'i sunat juga, bukan wajib. Sunat untuk anak yang kafir itu yang mengucap 2 kalimah syahadah untuk kita perintahkan dia solat, perintahkan dia puasa, bagi motivasi dia terhadap puasa. Jangan pukul. Itu tertolak oleh qiyas. Maknanya qiyas tidak sesuai itu untuk nak qiyaskan antara anak kafir, antara anak orang kafir dengan anak orang Islam. Makanya abal qiyasu, menolak oleh qiyas terhadap pendapat Imam Azra'i ini. Intaha, selesai ianya pembahasan, intaha, habis pembahasan Imam Azra'i, intaha, titik. Berarti depan ni bukan pembahasan Imam Azra'i lagi. Nak jelaskan. Intaha, habis masalah yang membahas oleh Imam Azra'i. Intaha. Wa yajibu aidan, dan wajib pula, wajib juga aidan tu maf'ul mutlak daripada fa'il yang dibuangkan. Wajib pula juga sini bukan. Alaman. Itu kan dua-dua ala dan man tu. Orang kan bingung nak baca min ke, nak baca man ke, nak baca manna. Manna kan boleh juga. Juga dengan pulak ni beza tau. Kalau bahasa saya sama. Dia macam sini pula wayah tu. Kalau macam kita. Mari pulak dia. Maknanya tak ada mari dah. Mari juga mari sekali. Betul ni. Wajib pula. Wajib pula lah. Tadi diwajibkan perintah. Kan? Di belakang tadi. Wajib perintah solat. Wajib pula lagi. Apa lagi? Ditambah hukum lagi wajib pula. Sama. Wajib diwajibkan lagi di mana dia? Lagi lah. Wajib lagi. Alaman. Kalau masalah man tu. Man itu kalau katakan tak ada baris. Nak baca min ke, man ke, manna ke. Sebab manna pun boleh. Ada makna dia manna. Allah manugerah ianya Allah, fi'il dia. Tetapi tak boleh fi'il. Kenapa? Karena ada ala di belakang dia. Huruf jar. Berarti kalau ala di belakang dia, mesti depan dia isim. Berarti man itu man mausul.
Kalau man itu man mausul, berhajat dia kepada jumlah selaku silat. Dan aid satu dhamir yang kembali kepada mausul. Maka di depan dia mamara. Di atas man yang telah lalu ianya man. Siapa man yang telah lalu? Ayah dia. Ayah dia, wajib, wali dia. Oleh apa fa'il daripada yajibu? Yajibu fa'il. Oh, yajibu fa'il. Yajibu fi'il. Dari mana tahu yajibu fi'il? Tanda salah satu huruf mudhara'ah, anita. Itu lebih cepat kita ingat, kita sebut anita lah. Nama ana itu. Alif, nun, ya, ta. Kan masuk salah satu tanda daripada huruf mudhara'ah. Sini ada ya. Yajibu. Berarti dia fi'il mudhari'. Dasar daripada wajaba. Yajibu. Fi'il mudhari'. Fa'il dia nahyuhu. Wajib di atas iman yang telah lalu di atas wali oleh menegahnya si mumayyiz. Isabi. Nahyuhu. Dari mana ditegahkan? An muharrimati. Daripada segala yang haram-haram. Wajib juga kita perintahkan anak kita jauh daripada benda yang haram-haram. Bukan perintah solat saja. Yang pertama diwajibkan perintah solat. Wajib juga aidan. Wajib pula diperintahkan terhadap wali untuk menegahnya anak daripada segala yang haram-haram. Wa ta'limuhu, dan oleh mengajarnya si anak akan segala yang wajib-wajib, wa nahwaha, dan akan seumpamanya yang wajib, min sa'iri syara'i dhahirati, daripada ketinggalan segala syariat-syariat yang nyata, yang zahir. Berarti wajib pula terhadap wali menegahnya anak yang masuk usia 7 tahun daripada segala yang haram. Wajib terhadap wali mengajarnya si anak yang wajib-wajib. Mana yang wajib? Syarat solat, rukun solat. Wajib terhadap wali. Orang fikir, masuk usia, biasalah kita lelaki ni masuk usia 20 tahun, 25, bila kamu kahwin? Ingat senang ke kahwin? Sebab dia fikir pasal kerja malam je. Senang kahwin. Padahal tanggungjawab dia besar. Kan? Wajib. Wajib. Wajib ajar. Wajib ajar orang tua dia. Ta'limuhul wajibati wa nahwaha, dan seumpamanya daripada segala ketinggalan syariat-syariat yang zahir. Walau sunatan, walau ada ia syariat, itu sunat. Mana contoh? Seperti siwak, bersugi. Kena ajar lah. Bersugi kena ajar. Sunat, pasal sunat pun kena ajar. Wa amruhu, dan wajib pula oleh memerintahnya si anak dengan demikian. Bukan mengajar saja, lepas mengajar wajib perintah dia beramal. Melakukan, suruh dia buat macam ilmu dia. Kewajiban ayah yang bernama itu. Besar. Wala yantahi, dan tidak habislah wajib mamara, tidak habislah wajib seorang ayah ini ala mamara, di atas iman yang telah lalu, di atas anak. Makna dia wala yantahi, dan tidak habislah wajib mamara itu ayah ataupun wali lah, kita bagi tahu wali, orang yang mengwilayah terhadap si anak, mengurus si anak. Dan tidak habislah wajib ayah di atas mamara yang kedua anak. Di atas anak, kecuali dengan baliknya si anak, hal keadaannya anak itu yang rasyid, yang cerdik. Baru habis masa dia. Tidak habislah wajib ayah terhadap si anak, mamara yang kedua anak lah. Kecuali dengan baliknya si anak. Ada yang si anak itu yang rasyid. Boleh juga. Dia boleh terlepas maknanya. Berarti kewajiban ayah daripada usia 7 tahun hingga masuk 15. Waktu ajar dan waktu perintah dia. Masuk dia usia 15 tahun, terlepas seorang ayah. Terlepas dia beritahu, ayah tak ada lagi lah. Ayah tak wajib lagi pada khabar dia. Ayah dah ajar dah mu salat sehari semalam 5 waktu, surukun semuanya. Masuk 15 tahun, kamu nak buat, ayah terlepas. Tak ada lagi diperiksa esok. Allah tak akan tanya lagi lah. Makna dia.
Kewajiban dia telah terlepas. Tapi kalau dia tak ajar, maknanya tanggungjawab. Tanggungjawab. Kalau dia balik dah. Nak beritahu. Wa ujratu, dan bermula ongkos ta'limihi, mengajarnya si anak, akan demikian, makna demikian, segala yang wajib-wajib. Itu wa ujratu. Wa ujratu. Wa ujratu. Wa ujratu, dan bermula ongkos, maknanya kan ada kena bayar. Ta'limihi, mengajarnya si anak akan demikian yang wajib-wajib. Seperti mana yang wajib? Kal Quran, seperti baca Quran wajib, sebab salah satu rukun sembahyang Al-Fatihah kena ada betul baca Al-Quran. Seperti Quran, wal adab, dan adab akhlak, macam mana nak hormati orang tua, guru dia, kenalkan kawan-kawan dia semualah. Wal adab fi malihi, itu pada hartanya si anak. Itu yang pertama. Ongkos belanja untuk dia belajar tu pada harta si anak tu, yang pertama. Ya, guna untuk mula. Fi malihi, pada harta anaknya. Summa ala abihi, kemudian di atas harta ayahnya. Summa ala ummihi, kemudian di atas harta umminya. Jadi harta untuk anak kita ni, bagi sekarang orang sibuk, mana sempat nak ajar anak kerja. Siang pergi ke laut, kalau di kampung saya siang pergi ke kebun, tanam padi, tanam kopi, balik tidurlah. Malam ada kerja lain lagi. Sibuk banyak orang kerja. Ternyata tak ada masa untuk mengajar anak. Jadi, anak mesti diantar kepada seseorang yang mengajar dia. Jadi, siapa yang bayar itu? Wa ujratu. Ongkos nak bayar orang itu. Yang kalau anak kita punya duit banyak. Mungkin ada orang wakaf ke dia, apa orang bagi ke dia. Guna duit dia lah. Masa kecil, masa biasa kan ada. Masa anak baru lepas melahirkan itu, ramai orang berkunjung kan. Mungkin banyak orang bawa duit. Kan ada. Berarti untuk mengajar dia, guna duit sendiri tu, duit si anak tu. Guru nak suruh ajar anak dia. Lepas tu duit tok guru, musuh tok guru cari dia. Makanya dari sini kita faham apa? Anak. Ada juga pertanyaan, bolehkah orang mengajar itu mengambil ujrah? Kalau tak boleh, tak mungkin lah disebut di sini. Wa ujrah itu ongkos mengajarnya si anak itu terhadap harta si anak itu. Kemudian kalau anak, sekarang memang anak mana ada duit. Kita bukan bayaran. Kita bukan lahir dia ada orang yang kaya. Biasa kalau anak orang kaya ada, sebab saudara dia banyak yang kaya, dia datang bagi duit untuk anak-anak itu. Guna duit dia. Tapi sekarang kalau tak ada duit, ayah dia lah, ala abihi. Itu kewajiban ala abihi. Dalil ni dalil lah. Ambil kaya selalu. Ngaji itu lain. Ujrah. Bahkan ada satu hadis, saya tak hafal hadis. Ingat tak hadis tentang masalah seolah-olah membayar. Seolah-olah kita bayar ujrah, bayaran terhadap mengajar Al-Quran. Ada dalam kitab dia baca. Ada. Ada. Lu tak ingat hadis tu. Tak ada. Nabi sebut seolah-olah itu membayar tu orang yang mengajar Al-Quran. Al-Quran. Dalil dah. Kalau orang ngajar dikenakan bayaran ni hadis dah ni. Ta'limi. Wa ujrat tu. Fa ujrat. Itu wa. Ini wah. Wah itu. Ini tadi yang belakang tu salah ini. Apa yang disebut taraka syartan. Kena beli Tarki syartin. kena beli dalil. Yang di atas lagi salah saya kemarin sini apa? Sini tulisan asba'a. Susah nak cari makna asba'a macam fi'il madhi. Li sab'in di atas hadis kemarin tu. Li sab'in karena masuk usia 7 tahun. Saya ingat kemarin apa asba'a? Tambah alih. Asba'ah saja. Kalau sebab jadi pula kurang. Lain mana dia kan? Tambih. Juga semua kerja. Sikit lagi. Masuk lagi muka Tambihun. Apa? Arif Rabi. Bermula ini satu tambih, satu pemberitahuan. Peringatan. Zakara Sam'ani telah menyebut oleh Sam'ani fi zaujatin saghiratin. Pada anak yang kecil, pada isteri yang kecil. Zaujatin saghirah, isteri yang kecil, maknanya anak masih 10 tahun dikawinkan mungkinlah oleh ayah dia. Zaujatin saghiratin dikawinkan. Zati abwaini, yang memiliki ia akan dua ibu bapanya, masih ada ayah dia. Dia kawinkan dengan seorang lelaki.
Akan apa dia sebut? Sebut oleh Imam Asma'i, anna wujuba mamara alaihima, akan bahawa sesungguh wajib barang yang telah lalu ia, maknanya barang yang telah lalu wajib untuk mengajar dia. Anak yang kecil tu yang dikahwinkan usia 10 tahun ke, kewajiban itu alaihima, di atas dua ibu bapaknya, bukan pada suami dia. Tak boleh lagi. Terhadap ibu bapa dia. Alaihima. Fazauji, maka suami, baru suami. Ini farataf. Uratah ada waw, ada fa, ada summa. Kenapa dia ataf dengan fa? Takkib, tartib, takkib. Kalau dengan summa, tartib, tarakhi. Itu beza dia. Summa, tartib, tarakhi. Kalau dengan fa, tartib, takkib. Makna dia beriring-iring. Selepas daripada ayah, langsung pada suami dia. Kalau tertakhir, lama dah yang kedua itu. Panjang, tertakhir, panjang masa dia. Wa qadiyatuhu, dan bermula kehendakinya kaul imam itu wujuba darbiha, akan wujub pukulnya si zaujah saghirah. Makna dia kalau dia tinggal solat lah. Wabihi, dan sabit dengannya. Wabihi sini. Walau fi kabiratin. Tak ada wabihi. Wabihi ada tak? Lepas tu baru walau fil kabirati. Wabihi walau fil kabirati. Sama. Wabihi. Wabihi Walau fil kabirati, dan sabit dengannya pendapat walaupun pada si kabirah. Maknanya pada si kabirah pun sama juga. Sama seperti yang di belakang itu. Sarraha jamalul Islam, telah menjelaskan oleh jamalul Islam. Siapa jamalul Islam? Al-Baziri. Jamalul Islam Al-Baziri. Al-Bizri. Telah menjelas oleh Jamalul Islam Al-Bizri. Maknanya menjelas sama. Di belakang kan sebutan As-Sam'ani. Berarti telah menjelas oleh Jamalul Islam sama dengan pendapat imam yang di belakang tadi. Wa qala syekhuna, dan telah berkata oleh syekhuna. Siapa syekhuna? Ibn Hajar tu. Ibn Hajar tu. Ke tak ada sebut lagi nama sini, sebut syekhuna aja. Sebab dah jelas sekali belakang. Qala syekhuna, telah berkata oleh syekhuna. Di syekhuna itulah Ibn Hajar. Wa huwa, dan bermula dianya. Ada sini ada tanda tu, satu bawah. Qaulun syarih. Itulah perkataan di belakang tadi. Pendapat itu. Wa huwa, bermula dia pendapat itu zahir, jelas. Pendapat belakang ni. Tambihun tadi. Dah sebut pendapat itu. Wahwa, dan bermula dia pendapat itu jelas jika tidak ditakutkan akan nusyud. Maknanya kalau dia tinggalkan solat pun disuruh pukul lah, masuk usia 10 tahun. Tetapi ditakutkan kalau tidak ditakutkan akan nusyud, kalau perempuan itu tidak akan membuat nusyud lah. Wa atlaka Zarkashi an-nadba, dan telah mengitlak oleh Imam Zarkashi akan sunat, bukan wajib. Berarti yang di belakang tadi itu sunat. Sunat terhadap ayah, bukan wajib. Di belakang kan wajib. Belakang wajib terhadap ibu ayah. Ini pasal tambih ni, maknanya tentang masalah zaujah saghirah tadi. Seorang anak yang masih kecil dikahwinkan. Kewajiban untuk mengajarkan dia siapa? Ayah dia, bukan suami. Selepas ayah baru suami dia. Jadi mengitlak oleh Zarkashi akan sunat, bukan wajib. Jadi sunat terhadap ayah untuk mengajar zaujah saghirah, anak dia yang telah dikahwinkan. Bukan wajib, sunat. Wallahu a'lam bisawab. Itulah. Semoga bermanfaatlah. InsyaAllah.
sikit ni ada 3 baris. Boleh. Nak buat bil kepala. Tak apa, kita baca lanjut lah apa. Lepas tu esok masuk paslon. Masuk pasalon sini sikit lagi. Wa awwalu wajibin, dan bermula seawal-awal yang wajib. Mana? Tadi kan banyak yang wajib. Perintah solat terhadap anak 7 tahun wajib. Masuk 10 tahun kalau dia tak solat, wajib pukul. Wajib yang wajib. Mana yang lebih aula di antara itu? Tertib dia. Wa awwalu wajib, dan bermula seawal-awal yang wajib. Yang pertama sekali wajib, hatta ala amri bisalah, sehingga di atas perintah dengan solat, sebagaimana yang telah berkata oleh mereka itu, ala abai, di atas ayahnya, summa ala mamara, kemudian di atas iman yang telah lalu dia. Mana dia selepas ayah, tak ada ayah, tok dia lah wajib. Apa yang diwajibkan? Khabar dia, itu ta'limuhu, mengajarnya, artinya si mumayyiz, anna nabiyya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'isa bi Makkah, akan bahawa sungguh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibangkitkan di Mekah, wa ulida biha, dan dilahirkan di Mekah, wa dufina bil Madinah, dan ditanamkan di Madinah, wa mata biha, dan wafat di Madinah juga. Itu yang paling utama. Itu kenapa? Dan bermula seawal-awal, seawal-awal yang wajib di atas ibu bapa, itu mengajarnya si memayat anak kita. Akan apa diajar? Akan bahawa sungguh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'isa bi Mekah, diutuskan di Mekah, diangkat kepada Nabi di Mekah, diangkat kepada Rasul di Mekah, wa ulida biha, dilahirkan di Mekah, wa dufina bil Madinah, dan ditanamkan di Madinah, wa mata biha, dan wafat di Madinah. Jadi yang pertama sekali, yang paling awal sekali kewajiban adalah memperkenalkan Nabi pada anak kita. Jadi kalau anak masuk 7 tahun tu, 8 tahun, malam-malam sebelum tidur tu, belilah buku tentang kisah Nabi. Kita tak pandai cerita, suruh dia baca, ataupun sama-sama baca dengan anak-anak. Anak-anak kan suka tu. Perkenalkan Nabi pada dia. Itu awalul wajibin. Yang pertama, kita beritahu pada anak kita, Nabi Muhammad lahir di Mekah, diutuskan di Mekah, dan wafat di Madinah, ditanamkan di Madinah. Ini kan singkat saja. Yang sebenarnya termasuk semua cerita dia. Nasab. Nasab. Ayah siapa? Abdullah. Pokoknya kisah-kisah Nabi lah. Itu yang Musannih nak bagi itu kepada kita. Walaupun yang pertamanya adalah kewajiban diperintahkan dengan solat, kewajiban diperintahkan dengan puasa. Masuk usia tu 10 tahun, meninggalkan puasa, wajib untuk pukul dia. Pukul ghaira mubarihin, berdasarkan beramal dengan hadis, murrus sabiyya bisalah iza balagha sab'i sinina wa iza balagha 10 sinina fadribuhu 'alaiha. Tetapi yang paling aula, yang paling awal, wajib terhadap ayah memperkenalkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada anak itu. Itu yang paling wajib. Dalam sebutkan semua itu, bahkan semua disebutkan dalam i'anah ni, orang ingat pasal masalah fiqh saja ni. Dalam tauhid semua disebutkan. Wajib, sifat yang wajib pada Allah, yang mustahil pada Allah, yang wajib pada Rasul, yang mustahil pada Rasul, semuanya. Sampai kepada anak-anak Nabi. Sebutkan nama anak Nabi sini. Anak Nabi 7 orang. Al-Qasim, anak yang pertama Nabi. Kemudian anak yang kedua Zainab, anak yang ketiga Ruqayyah, anak yang keempat Fatimah, anak yang kelima Ummi Kasum, anak yang keenam Abdullah, anak yang ketujuh Ibrahim. Jelaskan semua sini. 6 orang daripada Siti Khadijah, 1 orang daripada Maryah Qibtiyah. Itu kewajiban-kewajiban terhadap kita yang mungkin sekarang ini kesibukan dunia akhir zaman lah, kita sibuk. Bahkan hampir tak ingatlah nak ingatkan anak-anak kita. Kebanyakan kita sibuk kerja, masuk anak, apakah lagi nak balik. Ini kita ingatkan, yang pertama, kamu nak kahwin ni, mau dekat kahwin, duit dari mana? Pasal itu kita cakap je.
Masalah. Tanya bak duit dulu. Itu jadi masalah. Makanya agama dia jauh. Wallahu a'lam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ij'alna min ibadikal alimin wa min ibadikal amilin wa min ibadikal sabirin wa min ibadikal syakirin wa min ibadikal mukhlisin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.